Ini adalah penampakan dari tanaman daun mint. Daun mint biasa digunakan secara tradisional sebagai herbal untuk meredakan penyakit batuk. Cukup dengan mengambil beberapa lembar daun mint, kemudian direndam dengan air panas. Setelah itu dibiarkan sampai hangat-hangat kuku dan diminum airnya. Aroma daun mint ini begitu sedap dan harum, sehingga banyak juga digunakan sebagai campuran dalam pembuatan pasta gigi herbal. Ini kita lihat daun mint ini biasa tumbuh menjalar dengan batang yang tertancap ke tanah. Ini kita lihat batang daun mint secara lebih dekat. Ini daunnya, kemudian di bawah ada batangnya. Batang ini tumbuh di atas tanah dengan cara menjalar. Untuk menanam daun mint cukup mudah dengan hanya mengambil batang yang menjalar di tanah yang sudah ada urat-uratnya. Batang tersebut bisa diambil kemudian dipindahkan ke tanah lainnya yang gembur. Tanah tersebut ditimbun dengan tanah seperti ini. Kita ambil salah satu batang daun mint. Batang ini bisa ditanam dengan cara menimbunnya dengan tanah bagian urat-urat di bawah ini. Cukup sederhana. Ini kita lihat bahwa daun mint ini bisa tumbuh di samping teras pekarangan rumah. Dia akan menjalar dan memenuhi di tepi-tepi tembok yang ada tanahnya. Daun mint ini bisa juga bercampur dengan tanaman lainnya, namun tidak akan mengganggu tanaman tersebut. Dan di sini di samping dari tembok pekarangan rumah bisa tumbuh daun mint ini dengan begitu subur.